Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada sizler ile beraberlikte olacaqmız ve küçük bir teneffüsten soñra artıq biz yañıdan yayındamız. Sizler ile beraberliktemiz ve er kün ATR telekanalınıñ yayınında Prime programmaları çerçivesinde qoşulğan musafirlernen beraberlikte biz yüz bergen soñki aktual adiselerni ve hususan, elbette ki, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı aqqında laf etmektemiz ve Ukrainanıñ aqibeti, demek, Qırımnıñ aqibeti ve işğal etilgen topraqlarınıñ ğayrıdan tiklenilüvi meseleleri ve, elbette ki, birinciden işğalden qurtarıluvı sualleri yayınlarımız çerçivesinde muzakere etilmekte. Yani bu künlerge qadar, yani eñ azından bir aftağa, bir afta evelsi bizler bir çoq arbiy analitikler ile beraberlikte, bir çoq siyasetşınaslar ve hususan, demek, arbiy mütehassıslar ile beraberlikte Rusiye Silâlı quvetleriniñ Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerinde taarruzı aqqında ve 10 aydan berli toqtamağan böyle saldırıları aqqında laf ete edik, çünki aqiqaten de bu 2024 senesi çerçivesinde ve hususan soñki yarım yıl içerisinde Rusiye işğalci quvetçileri Ukrainanıñ şarqiy yönelişlerinde ve Donetsk, Lugansk vilâyetlerinde işte bir qaç kilometr ilerilep oldılar. Umumen alğanda tahminiy 22 kilometr ilerileme oldı ve hususan, demek, Pokrovsk vilâyeti civarlarında, işte Toretsk civarlarında rus işğalci quvetçileri böyle bir ilerileme yapıp, Ukraina Silâlı quvetlerini o yönelişlerde biraz böyle zorğa kirsete ediler ve er şeyge, iç bir şeyge baqmadan Ukraina Silâlı quvetleri qanı ile, demek, o topraqlarnı işğalcilerden mudafaa etmege tırışa edi. Amma keçen künleri böyle çoq meraqlı bir adiseler yüz berdi ve mında men bunı böyle aytsam, menim fikirimce, abartmam, yani böyle habartmam, büyük olmaz. Aqiqaten de bütün dünya, şimdi bir çoq ülkeler, Ukrainanıñ ittifaqdaşları olsun, ğarbiy ülkeler olsun ve atta Rusiyeniñ ittifaqdaşları bile, yani şu sırada diktator memleketleri, misal olaraq, Şimaliy Koreya olsun, İran olsun, Çin olsun, ve bir çoq diger Putinniñ bu safdaşları şimdi bir afta evelsi yüz bergen adiselerni yaqından taqip eteler. Elbette ki, men Kursk vilâyetine Ukraina Silâlı quvetleriniñ saldırısı aqqında aytam. Keçken afta malüm olğanı üzre, 6 avgust künü Ukraina Silâlı quvetleri Sumı vilâyetinden Rusiyeniñ Kursk vilâyetine sıñırda işte sıñırcılarnı yoq etip kirdiler. Bir çoq rus sıñırcıları, qayd etmek kerek ki, andan qaçtılar ve şu qaçqanlar sırasında aynı zamanda Kadırovnıñ askerleri de olğan. Ve Ukraina Silâlı quvetleri artıq şimdi Rusiyeniñ Kursk vilâyetinde tahminen 1 kilometr kvadratlıq topraqnı nezaret ete, kontrol altına aldı. Ve bugün Ukraina baş komutanı Sırskiyniñ degenine köre, şimdi Ukraina Silâlı quvetleri Rusiyeniñ Kursk vilâyetinde tahminen 74 yerli yerleşim yerini, qasaba, köy ve şeerlerini nezaret ete. Malüm olğanı üzre, ilk künleri Ukraina Silâlı quvetleri Sudja şeerine kirgen ediler. Bu Kursk vilâyetiniñ böyle büyük şeerlerinden biridir ve bugün Sırskiyniñ Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyge degenine köre, Sudja tamam ile rus işğalcilerden temizlendi ve saqlanılğan rus işğalcileri bile, demek, ya yoq etildi, ya da esirlikke alındı. Mına esirlikke ayta devam etecek olsaq, malüm olğanı üzre, bu soñki bir afta içerisinde farqlı malümatlarğa köre ve farqlı böyle paylaşılğan bilgilerge köre, Ukraina Silâlı quvetleri 1000ge yaqın rus askerini esir aldı ve Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bu sebepten Ukraina ordusınıñ komutanı Sırskiyge teşekkürlerini bildirdi, çünki bu böyle taqas, yani deñişme fondu ve ne qadar çoq rus askerleri Ukrainanıñ eline tüşse, o qadar çoq Ukraina özüniñ askerlerini Rusiyeniñ esirliginden qurtara bile, yani deñiştirmek içün böyle bir resurs olacaqtır Ukraina askerleriniñ keri qaytması içün öz topraqlarına, öz vatanlarına. Bugün alınğan haberlerge köre, aqiqaten de Ukraina endi tahminen 30 kilometr ilerlegen Rusiyeniñ içerisine ve soñki 2 kün içerisinde, Sırskiyniñ degenine köre, daa 1 ve 2 kilometr. kilometr ilerilev yaptılar. Şimdi, bu Kursk vilâyetiniñ, demek, Ukraina ordusınıñ kirmesiniñ manası nedir, e? Sebepleri nedir? Neden sebep Ukraina Silâlı quvetleri bunı yapa? Yani nasıl bir maqsat olarnıñ ögünde bar? Bu sualniñ cevabını biz de yayınlarımız çerçivesinde qoşulğan musafirler ile muzakere etemiz ve laf etemiz, arqadaşlar. Ve aytmaq kerek ki, çoq farqlı-farqlı fikirler meydanğa keldi, amma olarğa keçmezden evel şunı aytmağa ister edim, çünki bu saldırı kerçekleştirilgen soñra bir çoq, misal olaraq, jurnalistler olsun, siyasetşınaslar ve ilâhre, ya Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşlarınıñ buna reaktsiyası nasıl olacaq sualini böyle kün terkibinde köterdi ve muzakere etmege başladı. Tünevin Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Joseph Bidenniñ degenine köre, olar yaqından bu adiselerni taqip eteler. Pentagon iç bir şekilde qarşılıq köstermedi. Beyaz Evniñ degenine köre, Ukrainanıñ kendisini, yani özüni böyle mudafaa etmege ve savunmağa aqqı bardır. Amma aynı zamanda tünevin Bidenniñ degenine köre, bu Putin içün çoq büyük böyle bir dilemma, yani ikilem, dep aytıp keçti. Ve bu aqiqat, arqadaşlar, aqiqaten de bir çoq memleketlerde, atta rus tarafdarı olğan bazı jurnalistler ve bazı, işte, yerli sakinler bile aytalar ki, aqiqaten de, yani Rusiye özüniñ sıñırlarını ne içün qorçalap olamadı, Rusiye ne içün özüniñ topraqlarına diger memleketniñ askerleriniñ kirmesine izin berdi, Rusiyeniñ o qadar küçü yoq demek ki, Quveti yoq demek ki, ve dünyanıñ ekinci ordusı dep adlandırılğan özüniñ ordusı aqiqatta bir böyle bir balon eken, böyle işte bom-boş bir şey eken degen fikirler bir çoq maqalelerde, bir çoq işte içtimaiy ağlarda muzakere etilmege başladı. Aynı zamanda bu FSBniñ imicine de bir darbe oldı, çünki bu operatsiyanıñ kerçekleşecegine dair iç bir istihbarat, iç bir bilgi Kelmegen büyük ihtimal FSBge ve diger Rusiyeniñ sözde uquq qorçalayıcı demek organlarına ki, bu operatsiyanı toqtatıp olamadılar. Em de aynı zamanda bir çoq arbiy analitiklerniñ ve mütehassıslarnıñ degenine köre, Rusiye özüniñ quvetleriniñ çoqusını şimdi Ukrainanıñ şarqiy bölgelerinde, yani vilâyetlerinde topladı ve anda işğal topraqlarnı işğal etmek içün özüniñ İşte, ordusınıñ büyük qısmını anda tuta ve aynen bu sebepten Kursk vilâyetini qorçalaya bilecek, demek, askerleri qalmadı. Anda bulunğan, işte, piyadeler, bu genç balalar, genç oğlanlar ve olar aqiqiy cenk ne olğanını pek te bilmeyler. Aynen bu sebepten Ukraina ordusınıñ eline çoq sayıda rus askeri tüşti dep aytmağa da mümkün. Ve men soñ olaraq şunı qayd etmege isteyim, Bir afta içersinde Ukraina Silâlı quvetleri Rusiyeniñ 2024 yıl çerçivesinde Ukrainanıñ işğal etken topraqları qadar Kursk vilâyetinde topraqlarnı işğal etti. Yani tüşüniñiz, Rusiye şimdi Ukrainanıñ bir afta içersinde işğal etkeni topraq miqdarını Rusiye 2020, yani bir yıl devamında Ukrainada işğal etmege tırışa ve bu aqiqaten de Ukraina Silâlı Quvetleriniñ bir nasıl mütehassıslı ve muvafaqiyetli bir operatsiyası kerçekleştirgeni aqta ayta. Eki, bu Rusiyeniñ ordusınıñ aqiqaten de sadece şarqiy vilâyetlerde qullanılğanı ve digerleriniñ çoq da mütehassıs olmağanını köstere. Üç, Rusiyeniñ sıñırları delik-teşik olğanını da aynı zamanda köstere ve dört, Ukraina aqiqaten de sadece Rusiyege degil de, özüniñ ittifaqdaşlarına da kösterdi ki, eger kerek olsa, o muvafaqiyetli böyle bir operatsiyalarnı kerçekleştire bile ve aynı zamanda Rusiyeniñ ittifaqdaşları da körgenler ki, Rusiye aqiqaten de özüni Olarğa añlatqanı kibi de çoq da qorçalap olamay ve Rusiye sadece bir işğalci ola bile, digerlerniñ topraqlarına saldıra bile, diger yerli sakinlerni öldüre bile, amma özüniñ sakinlerini qorçalap olamay. Ukraina, elbette ki, Rusiye degil, elbette ki, Ukrainanıñ maqsadı. Mında Rusiye topraqlarını işğal etip, anda, işte, bilmeyim, bu topraqlarnı Ukraina çerçevesine, Ukraina erkânına qoşmaq degil, Ukraina Rusiye degil ve Ukraina işğalci de degil, mında Ukrainanıñ yapqan areketleri tamamı ile özüniñ mudafaası ile bağlıdır. Amma nasıl sebepler, bular daa muzakere etilecek ve daa ögrenilecektir. Men çoq laf ettim, biraz on daqqa laf ettim, amma sizlerge de bu adiselerni böyle ana tilimizde de ayrıca añlatmağa da istegen edim, amma teferruatlarnı, yani tafsilâtlarnı biz şimdi Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyevnen de laf etecekmiz. O bizle canlı bağda. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Gülsüm. Selâm aleyküm, cemaat. Aleyküm selâm. Çoq memnün oldıq sizni körmege. Men şimdi bir qaç bir, işte, Kursk vilâyetindeki soñki adiseler aqqında bir qaç cümleler seslendirdim, belki bir qısmını eşitkendirsiñiz. Şahsiy siziñ analizleriñiz neden ibaret, taqip etesiñizmi, bu adise sizni ruhlandırdımı ya da aksine böyle bir, bilmeyim, raatsızlıqlarıñız peyda oldı, ne tüşünesiñiz? Alo. Davuşı az bir şey yaramay çıqa. Ana davuşını köterseñiz yahşı olur. Tamam. Endi ne dey, ne deyik, siz mına şimdi bütün etrafını bu Kursknıñ etrafını aytıp çıqtıñız, doğru. Bizler endi ne qoşmaq mümkün oña? Men, bilesizmi, bek birinci quvançlı haber, o haber, quvançlı haber tek Ukraina halqın mında, Ukrainada, materikte yaşağan, anda tarafta yaşağan Halqqa degil, daa Qırımda yaşağan halqımızğa da çoq bir quvançlı haberdir. Halqımız bu künleri bir aftadan ziyade episi kim qaydan tapsa da informatsion çareleri diñlep, onıñ haberleri bar, çoqsunıñ haberi bar. Haberleri olmağanlarğa, olarğa ögretemiz bazıda nasıl etip diñlemek YouTube'dan ya da Telegram'dan bu informatsiyalarnı almağa. Ebet, bek körümli bir ücüm yaptı Ukraina ordusı. O, onıñ azırlığın asla kimse duymadı. Asla bilesizmi, mına bir analitik aytqan edi, nasıl etip böyle bir operatsiya azırlığı ketkenine Rusiye tarafı da duymadı, Avropa taraftan da kimse duymağan kibi oldı. Amma azırlıq ketkenine bayağı anda areketler olğandır sıñır yaqınında. Olar duymadılar, onıñ içün de bu ücüm böyle effekt, körümli oldı. Qısqa zamanda o qadar topraqlar basıp alındı. Em o bizim ordumızğa da öyle, men degen, qarşılıq da yapıp olmadılar, çünki Rusiye Nıñ böyle azırlığı olmağanın bilindi. Olar tek Donetsk ve Qırım tarafta öyle azırlıqlar, orduların ketirip, anda cenkke azırlıq yapa ediler, devam eteler, amma Bu taraftan uracaqların ümüt etmediler. Onıñ içün de bu operatsiya bek yahşı keçse, em keçti, em keçe, devamı güzel olsun dep dua etemiz. Ve mına aytqanları kibi 74 köy alındı ve 1000 kilometr kare topraqları Ukraina ordusı basıp aldılar. Yani mına, Riza ağa, bilesiz meni ne meraqlandıra? Eşitesiz meni şimdi? E, eşitem. Bilesiz, meni ne meraqlandıra? Daa çoq siziñ fikirniz bunıñ ile alâqalı meraqlandıra. Men şimdi jurnalist olaraq sadece bu sualni berem, özümniñ farqlı fikirlerim bar, amma, işte, deyler ki, demek, Ukraina bu künge qadar özüniñ topraqlarını mudafaa ete edi ve Ukraina sadece 91 sıñırlarına çıqmağa niyetlene edi ve bu kibi niyeti sadece bar edi, sadece özüniñ topraqları, yani Ukrainağa Rusiyeniñ topraqları kerekmey. Amma şimdi körgenimizge köre, Ukraina Silâlı quvetleri Rusiye toprağına kire ve böyle bundan evel bu rus Bu RDK, Legion Svobody Rossii ya da RDK kibi degil, kirip çıqtı. Yoq, kire, rus bayraqlarını, demek, endire, üzerine ukrain bayraqlarını qoya, e, ve bu topraqlarğa Ukraina keldi dep ayta. Yani, sanki dersiñ, böyle topraqlarnı qurtaralar, azat eteler ve anda Ukraina nezaretini qurmağa planlaştıralar. Yani, Nasıl körüne sizge bu mesele, neden sebep Ukraina şimdi Rusiyeniñ topraqlarını ala, eline keçire ya da işğal ete dep aytmağa mümkünmi ya da nasıl? Er bir cenkte ola taktika ve strategiya. Strategiyamız endi belli, Ukrainanı ruslardan qurtarmaq, Ukrainanı qorçalamaq. Amma taktika deñişmek mümkün, bu bir yañı bir taktiçeskiy yol tapıp uydurdılar, maşallah, ve cenkniñ taktikasını deñiştirdiler. O, mutlaqa Rusiyeniñ toprağı kerek Ukrainağa dep öyle tüşünce kimsede yoq asla, em o tüşüncenen de Rusiyağa kirmediler. Amma da anda kirgen soñ birincide kösterdiler bütün dünyağa Rusiyanıñ ince tarafların, Rusiyanıñ özüniñ ükümetin qorçalap olmaycağın, Rusiya topraqlarına çet devletniñ ordusı kirgen soñ, bayağı topraqlarnı basıp alğan soñ, olarnıñ bu qırmızı çızığı dep bayağı laf ettiler, o, o sözler çalışmay ve Rusiye Bir söznen daa asla aytmadı, meselâ, yader silâhnı qullanacağın, ya daa bir şeyler. Onıñ içün bu böyle taktik, yañı taktik qullanmaq içün bizim taraftan da, ebet, ümüt eteler, bu Donbass taraflardan, Harkov taraflardan Rusiye özleriniñ silâh orduların çeke bilirler Kurskiy tarafqa ve buyaqtağı front cenki az bir şey ukrain ukrain içün az bir şey yengil olur dep böyle böyle tüşünceler olmalıdır. Onıñ içün Men belesem, topraqlarnı basıp alğan soñ, men, menim duyuşım, pekinirler, daa bir qaç, bilmem qaç metr, kilometrge ögge keterler. Bek ister edim ki, bu Kursk atom elektrostantsiyası da yaqınlaşsalar ve qolğa alsalar, o daa bir yahşı bir taktik olur edi. Mutlaqa onı Ukrainağa qoşmaq içün degil, amma onı alınsa edi, Zaporoj atom elektrostantsiyasını bazarlıq yapmaq mümkün edi, olar onı boşatqaylar, andan çıqqaylar, meselâ. Eger öyle öyle añlaşmalar lafı başlansa. Onıñ içün, onıñ içün bu taktik adımı dep sayam, bek doğru taktik. Bütün dünya da onı körgen soñ añladılar, Rusiyeniñ böyle quveti, quveti o çetlerde az olğanın ve duydular, Ukraina bu Amerika. Çet andan kelgen raketlerni mutlaqa qullanmaq mümkünler ve Rusiye oña dayanmağa azır olğanın bildirdiler. Çünki başqa bir söz bu atom silâhnı qullanmaq içün olar lafın çıqarmaylar. Baqayıq. Yani siziñ fikiriñizce, böylece biz Rusiyeniñ bu qırmızı çizgilerini daa bir kere böyle denedik, dep aytmağa mümkün, daa bir kere baqtıq Rusiyeniñ reaktsiyası nasıl olacaq, yani nükleer silâh qullanmağan ise, demek ki ilerlemege mümkünmi? Ebet, bir ögrenme oldı, dünya da duydı, Rusiye böyle keskin qarşılıq yapmacağın. Endi men, bilesizmi, mına Amerika politikleriniñ çıqışlarına baqam, olar da bu Ukrainanıñ ücümına qarşı çıqmaylar, daa böyle konkret bir şeyler aytmaylar, amma aytalar, yardımnı toqtatmacaqmız, raketlerni berecekmiz, raketlerni Rusiye tarafqa yibermeñiz dep laf çıqmay, Osı da bir güzel bir ne, bir tarafı. Endi tek pekinmek, o topraqlarnı alğan soñ pekinmek. Ana bizim bir şey haberler çıqa, anda başladılar fortifikatsion neler, qurulışlar yapmağa ve pekinip anda güzel etip tutsalar, Rusiye Çıqarıp olmasa bizim ordunıñ da bayağı, bayağı bunıñ faydası olur edi. Belkim de taktik boyunca biz onı bilmeymiz, ne planları bar Ukrainanıñ başlıqlarına, belkim olar kirip böyle bir ucumlar etip tezse çıqmağa da planlaştıralar. Onı körerek. Amma yapqan Effekt dey, bütün dünya kördi, bütün Ukraina halqı, halqınıñ yüregi köterdi, Rusiyada yaşağan halqı yürekleri tüştü, olar añladılar, Putinniñ bütün politikası, bütün küçlügi o qadarlıq degil eken. Mında şey aytalar, 120 biñ adamnı andan köçürip, Voronej taraflarına ve biri de Zaporojye taraflarına alıp baracaqlar. Yana da o halq mesele 120 biñ evlerin barın taşlap, bala-çala horlanıp, yollarca qalıp, başqa yerlerge köçürilip, evsiz, varsız, olarğa ağırlıq çıqa. Olarnı da, ebet, tillerin tutıp olmasın, öz araları laf çıqaracaqlar, mına nege kerek edi bu cenkler, nege kerek edi bu Putin çıqarğan ucumlar Ukrainağa qarşı, Soñu böyle olacaqtır. Bazıları belki de endi saqınıp başladılar, bu ücüm Moskvağa da yaqınlaşmaq mümkün. Şe, Moskvağa 650 kilometr qaldı. Kim bile, belki de bu Prigojin kibi Moskva tarafa ketken kibi, belki bizim ordumız da öyle keçip keter, yaqınlaşır. Olarğa da, anıñ içün Rusiye içine da böyle bir qorquvlar başlanğandır dep tüşünem. Çünki 120 biñ adam yerinden köçürilgen soñ, olardan bayağı böyle laf çıqadır. Yani bunıñ asıl da pek böyle ihtimalı yüksek olğanını şahsen men körmeyim, mına biz Moskvağa qadar bara bilecek qadar, yani böyle bir atta böyle bir maqsat olacağını da tüşünmeyim, amma er alda mına farqlı diger fikirler de bar, bazılarınıñ degenine köre, demek Rusiye Ukrainanıñ Sumı vilâyetine böyle bir ücüm. planlaştırğan ve aynen bu sebepten Ukraina Silâlı Quvetleri bu ücümni Rusiyeniñ topraqlarına keçirmesi içün ücüm etti. Em de böyle de bir fikir bar ve menim fikirimce, şimdi siz de özüñizniñ bunıñle alâqalı fikiriñizni aytarsız, amma böyle de bir Variant bar, Ukrainanıñ şarqiy vilâyetinde vaziyet soñki künleri ve soñki ayları ağır olğanından sebep bu vilâyetlerden rus ordusını çekmek içün Kursk vilâyetinde böyle bir operatsiya azırlandı ve böylece Rusiyeniñ küçleri, quvetleri şarqiy vilâyetlerde, hususan Donetsk ve Lugansk vilâyetlerinde zayıflaşacaq, çünki bu askerlerniñ bir miqdarı Kursk vilâyetine keçecek degen böyle fikir bar. Nasıl tüşünesiñiz, aqiqaten de şarqiy vilâyetlerden ve belki de cenübiy vilâyetlerden, Herson ya da Zaporojye vilâyetlerinden askerlerni çekmek içün bu kibi operatsiya planlaştırıldı ve faydası ola bilemi bizler, Ukraina Silâlı Quvetleri içün? Ebet, bu operatsiya başlağan soñ duyduq, Rusiyeniñ rezerv ordusı yoq. Olar başladılar tez-tez azırlamağa sroçniklerni, cenk etmege bilmegen yaşlarnı, olarnı tırışacaqlar mında tartmağa. Amma da olar beceramazlar. Olarnı da çekkende olarnıñ ana-babaları başladılar anda Rusiyada Olar da ses köter, seslerini çıqarmağa, çünki olarğa işandırğan ediler, balaların armiyağa alıp, cenkke qoşmacaqları. Amma qoşacaq olmağa tırışalar. Birincide, olarnıñ, olarnıñ cenk etmege Alları yoq, ögrenüvi yoq, bilgisi yoq. Ekincide de ana-babaları anda şamata çıqaracaqlar. Onıñ içün Rusiye, Putin tırışacaqtır, men belesem, bu Lugansk, Donetskden özüniñ böyle bir batalyonların bu tarafqa çekmege. Mecbur olacaqtır. Çünki anda içinden, Rusiye içinden azırlıq yoq olğanın endi belli oldı. Eger ne qadar çoq çekseler Lugansk, Donetsk taraftan batalyonları, o qadar yengil olacaq bizim ordumızğa, çünki anda bek bek ağır cenkler kete ve yengilleşse edi, olarnı anda çekkence bayağı vaqıt olacaqtır. O zaman bizim taraftan da o Donetsk, Lugansk taraf frontlarına da bazı bir operatsiyalar olıp bilir. Biz daa soñunare bilmeymiz, bu Kursk ücümi operatsiyası bir birincimi, ekincimi ya tek bir olacaqmı, ya onıñ artından daa bir şeyler azırlıq bardır belkim. Onı mına bu zamanlarda biz duyarıq, körerik. Men böyle bir içimden işançım bar, böyle operatsiya azırlanğan soñ, o tek bu operatsiyanen bitmez, onıñ devamı olacaqtır. O da bir gizli bir operatsiya olıp, apansızdan bir yerde çıqıp ve Rusiyada böyle bir böyük qasevetke qoyacaqtırlar. Bunı, meselâ, endi bugünge köre, mına, Beş aerodromlarğa, anda Voronej, Kursk, Savelsk, Borisoglebsk, Baltimor aerodromlarına bizim bespilotnikler ücüm ettiler ve bayağı anda olarğa qasevetke qaldırdılar. Yüzlernen endi bespilotnik çıqa uzaqtan kelip, onı saqlap olmaylar, o körüngen bir patlavlar, onıñ içün bu operatsiya bu yanada tek bu topraqlarğa kirip tutmaqnen bitmeycektir, daa bir uyğun bir yollarnı yapqanlarını duyarıq, dep ümüt etemiz. Ya mına Rusiyeniñ reaktsiyasına nasıl qıymet kesesiñiz? Hususan, Putinniñ, misal olaraq, bu operatsiya başlağanından bu künge qadar ifade etkenleri mesajlarğa, ifade etkeni cümlelerge ve atta, işte, Gerasimovnen olsun, digerleri ile olsun ötkergen bu sözde şuralarına ve ilâhre Nasıl qıymet kesesiñiz? Olar aqiqaten de Putinden böyle bir intiqam ya da, bilmeyim, böyle bir kincilik ve ilâhre beklemege kerekmi ya da olar da şaşqın bir vaziyette? Bilesizmi, men olarnıñ toplaşuvını televizionda kösterdiler, baqtım, yüzlerine baqtım, yüzlerinde külkü yoq. Olar, men belesem, episi de böyük qasevette qaldılar ve quvançlı betlerini körmedim. Ya episi bek saqınıp oturalar, ebet, özleriniñ işlerini becermegeni içün qorqalar, birinci Putinden, ekinci de içinden tüşünedirler, ne vaqıt biz bu şeytandan qutulacaqmız da, Ne vaqıt bu bu adam geberip, bizge yaşamağa raat raatlıq berecektir dep, öyle tüşünceler kele. Çünki kimse, kimse quvanıp, böyle optimistik laflarını aytmadı. Episi oturalar, sanki mına bu Stalingradğa nemseler yaqınlaşqanda stavkada nasıl otura ediler episi, bular da öyle saqınıp oturalar, yüreklerine qorqu kirdi. Olar, men bellesem, bilmeyler nas bu problemanı çezmege, nas bu cenkten çıqmağa, nasıl Ukrainanı yeñmege ve Devamı ne olacağını olar bir güzel yol, güzellik körmeydirler, dep tüşünem. O, olar, ana, olarnıñ toplaşuvına baqqanda belli ola, Putinge, Putinge endi qol tutqan adamlar azlaşadır, dep tüşünem. Azlaşadır. Ebet, o adamlar mutlaqa güzel adamlar ve güzellik ketirecekleri dep tüşünmeyim. Amma da Putinni begenmegenleri o belli ola. Ve bilesiz, daa böyle bir versiya bar, hususan bu versiya bizlerni meraqlandıra, daa çoq qırımtatarlarnı meraqlandıra ve menim de bununle alâqalı, demek, bazı Tüşüncelerim ve suallerim bar. Mına, malüm olğanı üzre, Kursk vilâyetine Ukraina Silâlı quvetleri operatsiya kerçekleştirgeni vaqıt, aynı zamanda Ukraina Silâlı quvetleriniñ bir qısmı Herson vilâyetinde bu bir qaç böyle boğazğa ve bir qaç böyle burunğa, kosa dep aytalar, burunğa aytacam, böyle bir çıqarma kerçekleştirdiler. Ukraina rus silâlı quvetleriniñ degenine köre, sanki dersiñ Ukraina ğayıplar berip keri çekildi, amma Ukraina silâlı quvetleri iç bir ğayıp bermegenlerini ve atta bu Kinburgskaya kosada böyle burunda Ukraina bayrağını tiklegenler ve anda böyle bir qayıqlarnen çıqarma yapqanlar. Ve sanki dersiñ andaki bu istihbarat malümatlarını toplaylar, ruslarnıñ yerleşkeni bölgeler ve ilâhre. Ve bazı böyle arbiy analitikler dey ki, Ukraina Silâlı quvetleriniñ Kursk vilâyetine yapqan saldırısı bu sadece bir manövr, bu sadece böyle diqqatnı çekmek içün yapılğan bir arekettir, amma aqiqiy böyle taarruz, aqiqiy saldırı bu cenübiy vilâyetlerge ve hususan Herson vilâyetine, Zaporojye vilâyetine ve ileride Qırımğa ola bile. Bu, bilmeyim, belki de biz istegenlerimizni bir versiya olaraq seslendiremiz, bizim qalbimizde ümütlerimizni bir versiya olaraq seslendiremiz, bilmeyim, amma siziñ fikiriñizce bunıñ imkânı ve ihtimalı ne qadar? Ebet, içimizden onı tüşünemiz. Bu operatsiya başlanğan soñ, aytam da, bir yana onıñ artı devamı bardır. Belkim, onıñ artından da bu Herson tarafqa, Qırım tarafqa ucumlar da belkim başlamaq mümkün. Bilesizmi, bu operatsiya oqa gizli, gizli başlanğanına azırlıqları. Oña bek quvanam. Ukrainada er zaman, soñ zamanlar er bir, nu, çoq böyle bir operatsiya yapacaqta o Rusiye şpionları onı bilip, ögüni ala ediler ve bayağı skandallar da oldı Ukraina içinde. Bu sefer azırlıq böyle bir gizli keçti. Eger Ukrainada bu gizli gizli yapılacaq yapqan adamlar olsa, generallar ve ofitserler böyle gizli bir operatsiya azırlamağa çareleri olğanın bildirdiler, belkim de böyle bir operatsiyalar Qırım tarafqa da azırlanadırlar. Çünki Ukrainanıñ birinci yerde topraqların, bütün topraqların 91 seneniñ sıñırına boşatmağa ve kim bile, belkim bu Herson tarafqa da bir ucumlar başlar. Baqayıq işte, onı şey biz bilmemiz, baqayıq haber, soñu haberleri nasıl alıp barırlar, amma istegimiz bar, niyetimiz bar, öyle olğay da tezce bu Herson tarafından keçip Qırımğa yaqınlaşmağa. Eger öyle bir operatsiyalar olsa, asla Qırımnı soñ tez zamanda boşatmağa ümütimiz olacaqtır. Ya mına Ana öyle işte. Ya mına şimdi, Riza ağa, muzakereler aqqında aytalar ve bu meraqlı bir mesele, çünki Mihail Podolâk keçenleri Ukrainanıñ bir kanallarından birinde intervyü bergeni vaqıt dedi ki, işte Kursk vilâyetinde Ukraina Silâlı quvetleriniñ quvetleşmesi ve o vilâyetlerde tutulması bu ileride ola bilecek muzakerelerde Ukrainanıñ pozitsiyasını quvetleştire bile. Aynı bu kibi, ne içündir, ifadelerde Rusiyeniñ prezidenti Vladimir Putin de bulundı. O da böyle bir şura yapqanı vaqıt dedi ki, Ukraina böylece özüniñ pozitsiyalarını quvetleştirmege tırışa muzakerelerde ve kene muzakereler sözü qullanıldı. Hatırlatmaq isteyim ki, bir qaç afta evelsi Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy fransız matbuatlarına bergen intervyüsında degenine köre, noyabr ayında özüniñ barışıq planını taqdim etecek ve muzakereler, topraqlarnı diplomatik ve muzakereler yolu ile işğalden qurtarmaq ihtimalı bar olğanını aytıp keçti. Yani soñki vaqıtları avada bu muzakereler sözü çoq qullanıla ve hususan Kursk operatsiyası başlağanından soñra bu, Ukrainanıñ muzakerelerdeki pozitsiyasını quvetleştirecegi aqqında laf etilmege başladı. Mını nasıl siz tüşünesiñiz, bu muzakereler ile bağlı ola bilemi ya da aksine bu Kursk operatsiyası başlağanından soñra er angi bir muzakere artıq olması mümkün degil, çünki misal Keçenleri bu Birleşken Milletlerde Rusiyeniñ temsilcisi degenine köre, bu, işte, Putinniñ sanki dersin şçedroye voznagrajdenye dep aytıp keçti, Putinniñ sanki dersin muzakereler teklifi artıq çalışmay, artıq muzakereler olmaycaq ve ilâhre. Yani muzakereler aqibeti nasıl körüne sizge? Evet, bu Vaziyetten faydalanıp, Putin özüniñ bir şantaj laflarını aytıp yibere. Onıñ muzakeresi, añlaşmaları belli edi. Dört oblastnı Ukrainanı boşatacaq ekenmiz, Rusiyege keçecek eken. Ve ne oldı bu? Bu, Ukrainanıñ kapitulâtsiyasını aman-aman istey o. Onıñ içün onıñ öyle muzakeresi bizge iç de keregi de yoq. Başına ursun özüniñ bu planların. Amma bizim taraftan bu topraqlar alınsa, meselâ, atom elektrostantsiyası da qolğa tüşse, o zaman Avropa, Amerika ükümetleri olar Putinge aytacaqlar, ana endi işiñ böyle alğa keldi, sen çıqmaq kereksiñ Ukrainadan da. Zaporoj atom stantsiyası Ukrainağa qaytqay, topraqları qaytqay bütün, amma olar da Rusiyadan çıqqaylar ve Kursk atom elektrostantsiyanı artqa qaytarğaylar ve bütün topraq, Rusiye topraqların boşatqaylar dep, böyle bazarlıq olmaq mümkün. Amma aytam da, bu bazarlıq da, böyle bazarlıqqa da Putin azır degil. Putin Ukrainanı bu dört oblastnıñ aytqanı, onen toqtalmağa azırlığın kösterdi, ayttı, amma yüregine bar onıñ bütün Ukrainanı yoq etmege, Ukraina ükümeti dünyada olmağay ve bütün topraqların qoşqay Rusiyağa ve Rusiyanı küçletmege ve devamın onı duyamız ne yapacağın. Onıñ içün bunıñ lafları bu muzakerege zarar ettimi, etmedimi, men asla tüşünmeyim bile. Asla Zelenskiy plan plan çıqaracaqmız, meselâ, noyabr ayınıñ soñuna dedi. Onıñ planı yana da bu on punkt aytqan edi da, onmı, qaç punkt, beş punkt. Bütün birinci punktta bütün topraqlar Ukrainanıñ 91 seneniñ sıñırına qaytarılacaq. Ondan Zelenskiy o sözden qaytmaz, onı da Putin bile, onı da, oña da bütün Amerika, Avropa ükümetleri qol tutalar, kimse qarşılıq çıqmaz. Amma Putin özüne bir qolaylıq qıdırıp başlasa, başlacaqtır, çünki Rusiyeniñ içine cenk başlağan soñ, onıñ bu halqı, Putinniñ halqı, ondan çevirilmek mümkünler, olar boldurmaq mümkünler, onıñ cenklerden, Rusiyağa keçken cenklerinden ve Kim bile ne olmaq mümkün. Anda elita da onı pek begenmeydir, amma bu aşa halqı, olar da, olarğa da ağırlıq körgen soñ, ebet, ağırlıq olacaqtır, çünki bu ucumlar Belgisiz qalmay, aerodromlar patlap, mına, meselâ, Sujada nefteprovodnı netip, gazoprovodnı basıp aldılar. Böyük zararlar ketirilecek Rusiyağa ve onıñ içteki aşağı halqı da, olar da ayaqqa turmaq mümkünler. Mutlaqa Ukrainanı qorçalap degil, a özleriniñ yaşayışı yaramay olğanı içün olar mümkün ayaqqa turğaylar. Ondan da olarda, ebet, bu taraftan Putin da qasevet etedir, onıñ analitikleri bardır, baqadırlar ve cenk çoq uzasa ve mobilizatsiya yapmağa başlasa, Rusiye da başlamaq mümkün çeşit areketler. Biz bir zaman unutmayıq, Putin er zaman russkiy duh dep ruslar dey, amma anda yüzlernen milletler, başqa milletler bar, olar da Daa olsa da, bu cenklerge olarğa iç de iştahı yoqtır. Olarnı tartıp çektiler bu cenklerge, balalarını yollap öldürteler, amma iç de istekleri bu Rusiye içine böyle yaşayışnı olar begenmeyler. Er kes bekley bir manaçıq olğay. Bir manaçıq başlansa, o zaman anda çeşit buntlar olmaq mümkün. Rusiyanı tarih boyunca bilemiz, anda neler olmaq mümkün. Belkim, bu areketler de böyle buntlarğa yaqınlaştıra. Onıñ içün Putinniñ bu muzakeresi, ana endi olmaz degeni, iç de biz, men bilesem, qasevet etmege keregi yoq. Onıñ muzakeresi bu cenk Kurskide olsa da, olmasa da, bir yahşılıq Ukrainağa, Ukraina halqına ketirmeycegi, o bellidir. E, öyle. Ya mına daa meraqlı böyle bir sual de bar, bu Amerika Birleşken Devletlerinde misal olaraq seçimler olacaq ve şimdi bunıñle alâqalı çoq böyle planlar, çoq böyle raatsızlıqlar da desem yalan olmaz mevcut ve keçenleri demek Andrey Yermaknıñ misal olaraq yapqan açıqlamalarına baqacaq olsaq, 2024 senesi da cenk devam etecek ve er angi bir muzakere olmaycağını dep aytıp keçti nevbetteki bergen intervyusında ve ilâhre. Yani, körünişke köre, bu Kursk operatsiyasına baqacaq olsaq, e, ğarbiy ittifaqdaşlarımızda deñişmeler ve prezident seçimleriniñ neticeleri de bunı kösterecek ve ilâhre. Yani cenk böyle yaqın arada bitmeycegi körüne degen fikir bar ve hususan 2024 senesine qadar eñ azından devam etecek ve ardından Ukrainağa berilgen silâhlar ya da prezident seçimleri angi neticeler ile yekünlengenecegine de bağlı. Siz ne tüşünesiñiz bunıñle alâqalı? Aqaten de mi cenk böyle yaqın arada bitmeycek ve cenkniñ ketişatı Amerika prezidenti kim olacağına bağlı? Eger Amerika prezidentin fikirin qonuşacaq olsaq, onıñ fikiri bellidir, o, saylavlarnı yeñgey, o, cenkni bir künçek bitirecegini ayttı. Yazıq ki, oña bu Elon Musk qoşuldı, soñğı bir intervyularını baqqanda, O Trampqa qol tuta, o bir taraftan havflı bir meseledir, çünki Elon Musk dünyada eñ bay adam, onıñ parası pek çoq, o paranen ne qadar kerek olur para Trampqa bermege çaresi bar. Tramp amma berirmi, bermezmi ve onıñ parası fayda ketirirmi, ketirmezmi, o da belli degil. Amerika o demokratik ükümet, onı eger paranen yıqıp saylavlarnı yıqıp olacaq ükümet olsa edi, çoqtan beri yıqar ediler. Onıñ içün ondan da Trampnıñ da kelecegi da Belgisiz olmalıdır. Amma da, amma da anda da bilmem, Amerikada bir taraftan bir, bir çoq ki bir adımlar yapmaylar meselâ. Biz onı er zaman böyle tüşünip kritika yapamız öz aramızda. Amma ükümet taraftan o yapılmaz, çünki ne olsa da, olar yardımlar eteler, olar raketler bereler, daa ziyade bermek içün olarnen güzelliknen qonuşmaq kerekmiz. Amma da mına şimdi bizlerde bayağı böyle uzaqqa urğan raketler Ukrainada olğanları böyle haberler çıqa, tek razılıq berilmey olarnı qullanmağa. Eger olarnı razılıq berseydiler, o raketlernen birinci başlap uzaq aerodromlarnıñ, uçaqların epsini ğayıp etmege çare olur edi. Onıñ içün onıñ içün Amerika Dan yana da ümüt etemiz, yardımlar, Tramp bile kelse, o da o da Ukrainağa sırtınen çevirilmeycektir. Amma nasıl tırışacaq bitirmege o cenkni, o belgisiz. Men tek saqınam, Qırımnı bazarlıqqa taşlamağaylar da, Qırımda Qırımnı Rusiye tarafına qaldırmağaylar. Menim birinci qasevetim odır. Çünki halqımız eger qalsa Rusiye tübüne, bizge, bizim kelecegimiz bek ağır olacaqtır. Onı tüşünem. Amma buna Ukraina halqı izin bermez, Riza ağa. Nasıl? Ukraina halqı izin bermez böyle bir pazarlıq olmasına. Ya da bu pazarlıqta Ukraina olmaycaq, bu pazarlıq Amerika ve Rusiye arasında ola bile. Ukraina, e, Menim duyuşım, Ukraina ükümeti, şimdiki ükümet başlıqları onı bermege iç de azır da degiller, em lafını da çıqarmaylar ve Qırım 91 sene sıñırlarınen baqqanda Ukrainağa qaytacağını küreşeler. Olar bir adım yol qaldırmazlar. Onıñ içün Tramp na tırışsa bile Putinge yardım etmege, bu cenkni bir künçe bitirmege, Ukraina tarafı razılıq bermeycek, Ukraina tarafı toqtamacaq, bu topraqları episi 91 seneniñ sıñırları qaytmağance. Ana öyle işte. Yani bu cenk bu şekilde devam etecek, amma deyler ki, böyle bu sammit olacaq, bu ekinci barış sammiti ve anda belki de Rusiye iştirak etecek. Manası barmı bunıñ sizce? Menim, bilesiz, işançım, böyük işançım yoq. Ebet, işanmağa ister edim. İsteklerim bar, amma işançım öyle yoqtır. Eger de, meselâ, Bizim Ukraina ordusı Kursk atom elektrostantsiyasını sarıp alsa qoluna, o zaman, o zaman o sammitte mümkün çıqmağa böyle laflar Putinge qarşı, Toqtatıñız endi, oldı, mına, ekiñizniñ qoluñızda bar atom elektrostantsiyalar, ekiñiz de böyle, böyle, böyle patlavlar çıqarmaq mümkünsiz, radiatsiya, radioaktivnıy patlavlar, onıñ içün toqtatmaq kerek siz, dep, böyle bir neler olmaq mümkün. Amma, ebet, oña barıp çıqmasalar bile, bu ücüm yapılğan soñ Rusiyağa yerine qoymağa ve Ukrainadan çıqmağa yana laf etecekler. Amma da yana da işanç yoq. Kimler anda olacaq? Bu Nabeznimi, nedir o bir ne bar anda olarnıñ, olarnıñ E, olarnıñ laflarını diñlegende, olar bir zaman bir adım artqa qaytacaq adamlar degildir. Çünki olarğa Putin ne ayttı? Olar özüniñ miyini çalıştırmaylar, özüniñ fikirini bildirmeyler, Putinniñ aytqan sözüne yüreler. Tek Putin, amma Putin anda olmacaq, Putin anda olmağan soñ, onıñ adamları tek Putinniñ fikirini aytacaqlar. Ana bir güzel añlaşma olmaq mümkün degil, dep tüşünem. Ebet, ümüt dünyası, belkim de, men böyle soñğı analitik degilmim, men o tüşüncemi aytam, anda baqayıq nasıl olacaq ve belkim bir güzellik, güzellikler, güzel qararlar çıqarmaq belkim olur. Meselâ, Kitay qoşulsa, dese Rusiyege oldı endi, er kesge qılınmağa dep tırışsa, belkim de, qısmet işte. Ya ve soñ olaraq Milliy Mecliste anda bu Kursk vilâyeti ile alâqalı böyle quvanç barmı? Umumen alğanda Milliy Meclis ne tüşüne, böyle fikirler nasıl yüre? Soñ sualim. Milliy Mecliste kimnen böyle körüşemiz, er kim quvana, epimiz voyen strategler kibi qonuşamız, laf etişemiz. Bu ayrı bir toplaşuv yapmağa, muzakere etmege bir böyle ne yoq, keregi yoq bu cenkte, ne qarar çıqaracaq, amma öz aramız qonuşamız, fikirleşemiz işte. Onen de az bir şey bu bu zamanlardan, bu areketlerden özümizge bir ne, bir Raatlıq tap, raatlıq degil, o qasevetlerimizni az bir şey yazamız laf etken soñ, qonuşqan soñ, ana öyle işte, başqa, başqa bir ne olıp olmaz. Eger vaqtı kelgen soñ duysaq, meselâ, ucumlar başlasa, konkret taraftan, Qırım tarafqa. O zaman bizler mutlaqa areketni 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 köterecektirmiz da, bizim meselemiz qırımtatar milliy avtonomiyası bizge qanun boyunca berilgen. Ebet, bugün de ükümet çalışa, bakanlıqlar çalışa, olar bugün de öyle qararlar çıqarmaq mümkünler, amma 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 da onı şey baqmaylar. Er kes bu cenknen bağlı, onı da añlamağa tırışamız. Cenk olğan soñ er kes cenkni tüşüne, nasıl Ukrainanı qurtarmağa, nasıl cenkni yeñmege, daa az zararlar ketirmege Rusiyağa ve nasıl bir yollar tapıp bütün dünya qoşulğay da Rusiyanı öz yerine qoyğay da ya da Rusiyada böyle buntlar başlap Rusiye parçalanıp başlağay. Onıñ asla bu cenkniñ soñu men böyle bir eñ büyük istegim Rusiye parçalanıp yoq olğay. Bütün federatsiya ükümetleri öz öz ükümetlerini qurğaylar ve raat-raat yaşağaylar. Böyle bir isteklerim tek benim degil, epimizniñ böyle isteklerimiz bar. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınlarda körüşmek üzre, sağ oluñız. Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Bizler ise yavaş-yavaş bu yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz, aman-aman mına Üç daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlenmesine. Men şunı aytmağa daa bir kere ister edim, işte, Kursk operatsiyasından başladıq ve Ukraina Silâlı quvetleriniñ böyle ihtimal operatsiyasınıñ maqsatları aqqında laf ettik ve Riza ağanıñ da degenine köre, bu, hususan, Kurskta yerleşken, Kurçatovda yerleşken Rusiyeniñ böyle nükleer santraliniñ ele keçirilmesi, alınması ve Zaporojye nükleer santrali ile böyle deñiştirüv olması içün yapılğan bir operatsiya ve bu operatsiyasınıñ maqsadı ola bile. Diger taraftan, bazılarınıñ degenine köre, bu Sudja vilâyetinde ve Sudja şeerinde, bağışlañız, yerleşken bu gaz taşıma, gaz boru taşıma noqtasınıñ yerleşilüvi ve onıñ Ukraina Silâlı quvetleri tarafından kontrol etilmesi ya da böyle mantıqlı olaraq körülgen maqsatlar sırasında bu, elbette ki, Rusiye arbiy quvetleriniñ Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerinden Kursk vilâyetine keçirilmesi ve anda ağır vaziyetniñ zayıflaştırılması maqsadı ile yapıla. Amma, Degenimiz kibi, daa bu operatsiyanıñ maqsatlarını iç kimse bilmey ve atta tünevin Pentagonnıñ degenine köre, olar alâ daa Ukrainadan neden sebep bu operatsiya başlağanı ile alâqalı cevap bekley ekenler, olar bile daa almağanlarını ifade ettiler. Elbette ki, ne qadar işanmağa mümkün, bu ayrı mesele, amma böyle bir, demek, beyanat çıqtı. Demek istegenim, farqlı-farqlı maqsatlar ola bile, biz şimdi aqiqiy maqsatnı bilmeymiz. Belki de, bir qaç zaman keçken soñra sadece ögrenecekmiz, belki de bu operatsiya bitken soñra bizler sadece ögrenecekmiz, amma er alda böyle aqıllarımıznı temiz ve mantıqlı tutmamızda fayda bar, sayğılı arqadaşlar, ve sadece aqiqiy matbuat vastalarına inanmañıznı ve Rusiyeniñ telegram kanallarını ve ilâhre oqumamañıznı tavsiye etem, çünki anda Sadece yalanlar, sadece dezinformatsiya ve sadece propaganda mevcut. O sebepten ATR telekanalını izleñiz, bizim yayınlarımıznı ve Zaman informatsion programmalarını. Şimdi bizim muarrirlerimiz sizlerge soñki aktual meselelerni tarif etecekler ve hususan işğal etilgen Qırımda yüz bergen adiseler ve haberler aqqında sizlerge bilgi berecek ve paylaşacaqtırlar. Bizler ise sizlernen, Allah qısmet etse, artıq yarın ATR telekanalınıñ yayınında Prime programması çerçivesinde körüşermiz. Özüñizge yahşı baqıñız.